Becá beci espart ókkole hoitó saádde ki, world historyr mazé Amerikar beggúnottuáre gollot decision, beggúnottuáre gollot fáisala, Iranor uore ze eggúa attack goijjé íba ín hoitó saár. Kiyólla Amerikaye yar age eilla technology, fighter jet, drone, missile, navy force, honó loráir mazé lussán no, e kéfor mazé ze eggúa Iran loiyóre lorái gorér, íbar mazé lussán óiye dé eilla. Honó kéfor mazé lussán no ín hoódde. Zeén niki onorá hoói faró dé, ze súlar mazé Irane Saudi Arabiar zekkán air base asé, military base asé, Prince Sultan Air Base, yíanor mazé ze súlar mazé attack goijjé, é attack íbar mazé eén ekkán kimoti jinís US ottú lussán óiye hoiyé, ziyánor dam 500 million US dollar ín hoitó saádde. 500 million US dollar. 500 million mani añárar hotár mazé zodi aásán lofzor mazé hoóidde óile 5000 lak US dollar lussán óiye dé yá. Giyé dé 27 March 2026or mazé zekkán Saudi Arabiar Prince Sultan Air Base asé yíanor mazé attack goijjé dé súlar mazé zekkán E-3 Sentry plane lussán óiye yíanor dam hodún 5000 lak US dollar. Giyé dé video íbar mazé añáttu ekkán cóñço mikká calculationor mazé mistake óiye, étolla bóli óre onoráre aññí emmotta video íbar mazé zanaidde. Éilla jinís Iranor misailor zoriya lussán óiye hoódde. USA de Israile beimani goríyoré strike goijjé, yárfore Irane yó Saudi Arabiar zekkán air base asé, Prince Sultan Air Base, yíanor uore bodda strike goijjé hoór. Amerikar ekkán spy plane, ziyánor nam óilde ki E-3 Sentry AWACS. E yíanoré lussán foóñsaiye hoódde. Yíanor kimot ehónor zobanar mazé hoddúr 500 million US dollar ín hoódde. 5000 lak US dollar lussán óiye dé yá. Plane yíanoré banaiyé dé 1960 de 1970or zobanar mazé. Plane yíanoré first estemal goijjé dé 1972or mazé. Plane yían serviceor mazé góille dé, loráir mazé estemal óiye dé 1977or mazé. E-3 Sentry plane ín lagatar 8 gónta foijjonto asmanor duniyair mazé solafira gorí fare. E plane ínoré first loráir mazé estemal goijjé dé hoóñtte Gulf Waror mazé, ze súlar mazé 1991 mazé lorái óil íbar mazé. Dui lombóror mazé plane yíanoré estemal goijjíl dé horé Afganistán ar de Irakor loráir mazé. Plane yían óilde hás torfe jasusi plane. Horé ki ór, horé ki noór, íin saibólla bóliyoré toiyar goijjé dé plane. Plane yían radar technologyr mazé nodeháito. Radaror mazé dehá nozaito. Plane yían horé gúredde, hoikká fakkádde yían. But éilla ekkán plane ze súlar mazé Prince Salman Air Baseor mazé boçé accíl, é súlar mazé Iranor misail zaiyóre plane yíanor mazé foronor zoriya bílkul lussán óigiyoi héen hoitó sar, IRGCr dawa mutafek. Tóile e plane yían ze súlar mazé banail, é zobanar mazé kissú hom 200 million thiañ laiggíl héen hoór. Ehónor zobana mutafek thiañ íbaré hísab goillé 500 million US dollar hoódde. E lorái ibár mazé USAr boóut kimoti kimoti jinís ókkol aráiye, ziín yar agor honó loráir mazé USA núará héen hoitó sar. Sai akír, USAttú sármiyó ki ki lussán óde yían. Añáráte dekír, USAttú boóut kimoti kimoti jinís ókkol lussán ór lorái ibár mazé. Ziín Donald Trump e USA ye borái goríyoré hoitó, duniyar best technology. But éilla best technology ín ze súlar mazé lorái óiye, loráir mazé dehá zadde ín ki best technology né, náki yar age íinoré maroiya nuaccíl dé étolla bóliyoré maincé yá zani faredde yá. Cúkuriya, aijjar video ibá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.